Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ vbe owa, wa bẹdẹ nẹ vbe odẹ, wa bẹdẹ nẹ vbe isi, wa bẹdẹ nẹ vbe uhunmwu otagbọn hia. Ekhekhe ne ima nẹ do ye, wa hia bẹdẹ nẹ. Itu uwa hia o, itu uwa hia o. Avbe erha uzọla ne ọ gberra, vbe gberra nẹ na vbe la ọghe ọgbọn, ẹ i ra ghi vbe mọ ọghe ọgbọn hẹn. Yayi wa hia vbe ye uwu ugamwẹ, wa vbe ya rhie ekpọnmwẹ kevbe urhọmwẹ ne Osanobua. Wa hia vbe ga, wa vbe ghọghọ. Yayi wa hia vbe gba vbe owa, wa vbe gba vbe odẹ. Baba ye rre evba, iye ye rre evba, etẹn ye rre evba, ne ikpia kevbe ne ikhuo. Vbe Ẹdo ya fẹ ẹvbo ne uwa rhirhi gha ye, wa bọ odọ nii o, wa bẹdẹ nẹ, ma vbe nẹ ẹmwẹ uwa, wa gha fẹko o, emwi hia fẹ ọ gha vbe ma ne uwa o, Osanobua vbe kpasẹ ye emwikemwi ne uwa ru. Ẹhẹn, ọfurre wa gha miẹn o. Wa gia rhie erhunmwu ne Osa, erhunmwu ne ima na rẹn na, wa wẹ ne a na erhunmwu ne emwa hia fẹ ne ọ ghi wulo uwu coronavirus, kevbe emwa ne ọ vbe wulo ọghe obọ iran, ke ẹdẹrriọ gha dee, uki eha ghi khian na nian, emianmwẹ dan ya la agbọn, a tie coronavirus, iran vbe tie COVID-19. Emwa ne ọ ghi la rrie, a i sẹtin tae, a i sẹtin kae, ọ bun gbe, ọ bun gbe. Uwu ne iran ma ro, iran ma khọ, uwu ne iran ma mu egbe ẹre, u do rhie iran ghe, uhunmwu otagbọn hia fẹ, iran khurhu, agbọn hia la owa, a wẹ ne agbọn hia la owa, ẹ i iran na vbe la owa. Emianmwẹ na bu iran sẹ eke ne iran ye, ọ na gbẹlẹ ẹvbo ne ọ bun. A wẹ ne a na erhunmwu ne iran ẹre na, a na erhunmwu ne ẹgbẹe iran ẹre na, kevbe emwa hia vbe ne ọ ghi vbe wulo vbe odẹ ke odẹ. Wa gia rhie erhunmwu gie Osa ru Ẹdo. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osanobua ne oghodua, Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, ma nẹ do hia fẹfẹfẹ, ma bu uwẹ rre o. Ma kpọnmwẹ uwẹ, u rhie ẹdagbọn ima do sẹ ẹdẹ nẹ, u ru ẹse. Wẹ ọ yan otọ yan ukhunmwu, wẹ ọ yan agbọn yan ẹrinmwi. Ọmwa ne u rhie na ẹre ọ mwẹ, u ru ẹse. Ọ na vbe ke ima ba emwa ne ọ rre agbọn ẹre na, u ru ẹse. Obọ do otọ gbe o, emianmwẹ dan ne ọ la ẹvbo na tie COVID-19, ọ gbele ẹvbo ni bun, a i sẹtin kae. Obọ ẹre do otọ gbe o, obọ ẹre do otọ gbe o, obọ ẹre do otọ gbe o, ke otọ emwa ne ọ fua, ke otọ emwa ne ọ khui. Emwa ne ọ ghi wulo, ọ bun gbe. Ọ na wẹ ẹdẹ nẹ ne ima rhie erhunmwu gu Osanobua ne oghodua. U lahọ o, ne u bu agbọn rre, bu agbọn rre o, a ma rẹn emwi ne ọ rre vbọ, u do miẹn agbọn fan. Ne emianmwẹ dan na ne ẹghẹ wa fuan agbọn, ọ ma rẹn eke ne ọ la rre, a ya aro dẹghẹ ẹre. Sokpan a te rhie ukhunmwu yọ, a te dọlọ yi, obọ ẹre do otọ nẹ. Rhunmwuda ọnii Osanobua, ma na tutu ruẹ ne u do miẹn agbọn fan o, vbe obọ COVID-19. Ke otọ ẹvbo ebo, ke otọ emwa ne khui, lahọ wo wo ẹgia ya rrie, lahọ wo wo ẹgia ya rrie. Emwa ne ọ ghi wulo, ma vbe ẹgbẹe ọghe iran ma mu vbe uwẹ gha dee. Ẹgbẹe ọghe iran, rhunmwuda emwa ne ọ wulo, erha rrọọ, iye rrọọ, etẹn ni ikpia rrọọ, etẹn ni ikhuo rrọọ, ivbi idunmwu rrọọ, ivbi ugamwẹ rrọọ, ughughan, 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 ughughan. Emwa ne iran i sẹ ya agbọn, ne erha vbe iye ye rre agbọn, etiọnrẹn ne okpia ye rre agbọn, etiọnrẹn ne ikhuo ye rre agbọn, ne ivbi iran ye rre agbọn, ma viọ iran hia fẹ bu uwẹ rre o, iran gbe bu. Ma viọ iran bu uwẹ rre o, Osanobua. Eso wa viẹ, eve ma ghi fo. Eso viẹ rhunmwuda iran rre evba, a vbe rhie iran wu. Eso viẹ rhunmwuda iran ma miẹn erha iran mu ye otọ ne iran ye owẹ nana. Eso viẹ ya wẹ, ọ gha fa, ọ gha fe, ọ gha fe, ọ gha fe, ọ ma ye fe. Eo! Osanobua ne oghodua, lahọ ne u khian amẹ eve evba o. Lahọ wowo do khian iran mẹ vbe evba o. Lahọ wowo do ye obọ pẹpẹ iran do khama iran wẹ, wẹ ne Osanobua vbe ye rrọọ. Lahọ wo gie iran vbe tọ, gie iran vbe tọ vbe agbọn, ne ọ i vbe kẹ vbọ, lahọ ne u gba ọghe agbọn. Ukhunmwu ne a ya gbe emianmwẹ hia fẹ gie obọ vba ẹre. Ukhunmwu ne a ra, ne a wọn, ne a ya gbe emianmwẹ gie obọ ra ẹre. Ma rẹn wẹ emwi hia fẹ ne u ya agbọn na, ukhunmwu rrọọ. Sokpan ma ma rẹn eke ne hia ye, lahọ gie odẹ ma ima. Ebo ebo ne ọ ru ọmwa ne khui nọ gie odẹ ma ima, ne ọ ya miẹn ukhunmwu ọghe emianmwẹ ne ọ rre ukhunmwu otọ agbọn, ne emianmwẹ ghẹ fuẹn agbọn. Iyobọ ne ima mwa o, ima vbe gha mwẹ erhiọn wẹ ẹdẹ ne ọ ma he gbe ọsẹ ẹre. Ima vbe gha mwẹ erhiọn wẹ ọ gha ye rhie iyobọ gu wan, afiangbe ọ gu ima rrọọ. Ẹmwẹ ne ima ta ẹre na deba mwa o, ne ima ru ẹmwẹ ne ọ maa, ma ya ye ruẹ rre Osanobua. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Wa hia fẹ ẹbo khian o, wa hia fẹ ẹbo khian o. Ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe ohẹn Osa, ẹ i ma rrie na. Ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe ohẹn Osa. Vbene Osa gie, ẹ i ma tae. Emwi ne ima ru na, Osa ẹre ọ gie, ẹre ọ ghe ne egbe mwa kpa, ẹo, ẹre ọ ghe ọrhiẹnrhiẹn, ẹo. Vbene Osa gie, vbene ọ ya dọlọ agbọn yi, a wọn ibude yọ, vbene a ya dọlọ agbọn yi, vbene agbọn do gha ye, vbene ọ khẹke ne ọ gha ye, vbene Osanobua ye, ẹ i ma ta na. Ibude ọghe ẹdẹnẹ, ibude ọghe ẹdẹnẹ, igagegbe ọmwa, igagegbe ọmwa, igagegbe ọghe ọmwa. Uzọla ne ọ gberra, ma na vbe guan kan ifuẹro ọghe dọmwa dọghẹ, ifuẹro ọghe ne egbe ọmwa, ne ọmwa rẹn ne egbe ẹre. Ọmwa ghẹ rẹn ne egbe ẹre nẹ, ọ gha vbe ru vbene a ya gagegbe ọmwa, igagegbe ọmwa. Vbene ọ ya gagegbe ẹre khian, vbene ọ ya mu egbe ẹre khian, ne ghẹ fi dọn, ne ghẹ fi dọn, ne ghẹ ya ru ne ọre, ne ọ ya ye egbe rre. Ọ rẹn ne egbe ẹre nẹ, sokpan ọ vbe a ru vbene a ya gagegbe ẹre hẹ, ẹdẹ gha gbe te ọ gha gagegbe ẹre vbe emwi kemwi ne a ghẹ i ru vbọ, eke ne a ghi rrie vbọ, ẹmwẹ kẹmwẹ ne a ghẹ i kha vbọ. Igagegbe ọmwa, igagegbe ọmwa. Ọ khẹke ne dọmwa dọghẹ gha sẹtin gagegbe ẹre. Ọ gha la uwu agbọn, u do miẹn wẹ igagegbe ọghe dọmwa dọghẹ ẹre ọ sẹ ẹre. Emwa gha tie ebe, iran ghi rẹn ebe. Emwa gha gualọ iwinna, iran ghi miẹn iwinna. Emwa gha rhie ukpan, iran gha du ẹki vbe ẹdẹ a gbe. Emwa gha ladian, iran rhie okhian. Dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, emwa eso iran, erha iran khin ọghe emọ. Emwa eso iye iran khin ọghe emọ. Emwa eso vbe iwinna obọ iran, iwinna obọ iran ni, iran vbe mwẹ emwa ne ọ winna lele iran. Emwa eso du ẹki obọ iran, ẹki obọ iran ni, iran vbe mwẹ emwa ne ọ gu iran du ọe. Emwa eso winna lele ebo, emwa eso winna lele emwa ne khui, emwa eso winna iwinna ebo ọre ne ọ mu gbọ. Igagegbe, ọ mwẹ vbene a ya gagegbe hẹ, ọ mwẹ vbene a ya gagegbe hẹ, ne a na fi dọn, ne a na khara ye ọmwa obọ. Ọ wa mwẹ vbene a ya gagegbe hẹ, ne a na kpe fuẹn, ne emwi ni hia de na lighi ye ọmwa obọ. Ẹ i re ebe ebe ọkpa tie, ẹ i re ẹwaẹn ebe ọkpa ya khian vbe agbọn. Erha mwẹ wẹ, ẹwaẹn ebe, ẹ i re ẹwaẹn ọghe Osa. O, ẹwaẹn ebe, ẹ i re ẹwaẹn ọghe Osa. Gelegele. U do miẹn wẹ emwa ne ọ wa tie ebe ne ọ wa rẹn ebe, ovbi emwi kherhe gha rrọọ, iran i sẹtin va asa ẹre, iran i sẹtin dẹghe ukpo wọ ẹre, ẹ i ma ta na, ẹ a guan kan na. I gage egbe ọmwa, vbene ọmwa ya gage egbe ẹre hẹ vbe ẹmwẹ agbọn, ọ khian ọkpọlọ o, ọ kan mwa o, ọ winna lele mwa o, ọ ma winna lele o, arriọba ọga o, egbe ọga o, ẹki ọ mu gbọ o, iwinna ọ mu gbọ o. Eke ne ọmwa rhirhi gha ye uhunmwu otagbọn, ọ mwẹ gage egbe, I gage egbe ọghe ọmwa, emwa eso ma rẹn, iran na de gu owa vbe a mu iwinna ye iran obọ. He! Emwa eso ma rẹn, emwi hia na kulo iran obọ, emwi ne ọ ye mose, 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 wa mu ne iran, ọ ghi hia, emwi ni ghi hia, ọ wa sra ẹre hia. Ọ ma rẹn vbene ọ ya gage egbe hẹ. Ma nẹ do, ma biẹ ọmọ ne ọ ma rẹn egbe. Ma nẹ do, ma biẹ ọmọ ne gua gage egbe ẹre. Ẹ a ma fe, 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 ẹ ye obọ mu so, ẹ a ya yan agbọn na, oko. Ẹ a ma ẹmwẹ, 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 tie ebe ne a da gbẹn ya fẹ, ọ wan ne a ya khian vbe agbọn na, oko. Ẹ a ma mwẹ ẹtin ne a ya dagbe damu, ẹ a ya gage agbọn na, ẹ o, ọ mwẹ ilawẹ, ọ ghi gage egbe, ilawẹ, ọ ghi gage egbe, ne a ya khian vbe agbọn, ne a ya khian vbe agbọn, ne a ya khian vbe agbọn. Ilawẹ, ọ ghi gage egbe ne a ya sẹtin rọnmwẹ ọdọ. Ilawẹ, ọ ghi gage egbe ne a ya sẹtin rhie okhuo. Ilawẹ, ọ ghi gage egbe ne a ya sẹtin do ẹki. Ilawẹ, ọ ghi gage egbe ne a ya sẹtin su ẹvbo. Ilawẹ, ọ ghi gage egbe ne a ya kha vbe isẹ. Ilawẹ, ọ ghi gage egbe ne a ya gie odẹ ma mwa. Ilawẹ, ọ ghi gage egbe ne egbe ne a rọ khọ ọmwa. He! Egbe ne a rọ khọ ọmwa. Oko mwẹ. Ne ima rre ota na wẹ, otọ a na tae, egbe ọvbokhan ke ta ẹkpa. Egbe ọvbokhan vbe a i wa dee, a na ru ọre, a na ru ọre. Emwi eso rrọọ na wẹ vbe ọvbokhan, a gha khian ne ọ wanrẹn ne a sẹtin ghi ru ọre. Ọ ma wẹ vbe ọvbokhan, ọ do gha miẹn mwẹ, ọ do gha lọghọ, ọ do wegbe kankankan. U gha wẹ vbe ọvbokhan, ọ gha ọkpa vbe egbe ruẹ, ne uwa ya sẹtin khian vbe agbọn. Ebi ta uhunmwu eva ya gie oviẹn han, ọ na wẹ, ee, ma ọmọ emwi ye odẹ ne ọ gha la. Ọ ghẹ ghi khian ne ọ wanrẹn nẹ, ẹ i sẹtin la hin odẹ ni rre. De u ma he họn, gu mwẹ werriegbe tae, Bible tae. Ebi tan, uhunmwu eva yan gie uviẹn han. Ma ọmọ emwi, ma emwi ye odẹ ne ọ gha la. Vbe ọ i rre ọvbokhan? Ọ gha wan nẹ, ẹ i sẹtin la hin odẹ ni rre. Ọ vbe ya ro ye emwi ẹrrẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ siẹ. Ọ gha fi ihiẹn rrie emwi ne a ma rhie nẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ siẹ. Ọ vbe gha si ohoho, ohoho, ọ mwẹ emwi ne ọ siẹ. Ọ vbe gha gbọgọdọ bọ, ọ mwẹ emwi ne ọ siẹ. Ọ vbe gha wẹ igba o, igba o, iwẹ igba ọghe oyi, ọ mwẹ emwi ne ọ siẹ. Oko! Ẹdo! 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 Ne imẹ ta na, ọ gia mu. Ne imẹ ta na, ọ gia wa obọ ẹre rua. Ne imẹ ta na, ọ gia lẹga, vbene a na ye egbe fuẹn. Ọgọdọbọ, ohoho, oyi, iwegba, iwegba oyi, emwi dan, ihiẹn na fi, ohoghe na ta. Agbọn na gia yin vbene a ma na de ye na. I gha gie egbe ẹre nọ. I gha gie egbe ẹre nọ. A ma ta hin ogbo, ẹ a kha. A ma digba vbe erha vurri, ẹ a kha. A ma fe ye obọ mu iso, ẹ a kha. A ma rẹn emwi sẹ emwi sẹ umẹwaẹn, umẹwaẹn ya fẹfẹfẹ, ẹ a kha. I gha gie egbe, vbene a ya gha gie egbe khian hẹ. Emwa eso rrọọ ne ẹmwẹ igho vbe obọ, sokpan ọ mwẹ ẹmwata iran khin. Oko! Emwa eso rrọọ ne ọ ma ye sukuru, ne ọ ma tie ebe, sokpan ẹmwata gu iran. Oko! Emwa eso rrọọ ne ẹmwẹ emwi ne a ya yan agbọn, emwi ne a yan agbọn ni tie igho kevbe ẹtin ne a ya yan agbọn na do ya ru rre evba. Sokpan iran wa mwẹ ọfumwegbe ọghe agbọn na, ne iran mwẹ emwi ne iran khin, ọ sẹ iran kẹn. Uwa rẹn ke iran egbe ye ọkhọ ruẹ, wa gu iran de emwi, u ghi miẹn ehe ne ọ rrọọ, wa gu iran khian emwi, u ghi miẹn ehe ne ọ rrọọ, wa la odẹ ne iran la egbe ye ọkhọ ruẹ, wa rhie ọmọ ne iran egbe ye ọkhọ ruẹ, wa rhie ovbi iran egbe ye ọkhọ ruẹ. Rhunmwuda iran rẹn vbene a ya gagie egbe hẹ. Ẹdo, Ẹdo, vbe uwẹ otagbọn na ya fẹ, Ẹdo, ọre ne okaro ne ọ rẹn igagie egbe. Igagie egbe ọghe ọmwa. Ovbi Ẹdo ne ọ rẹn egbe, ọ vbe gua gagie egbe ẹre, ẹ i khin sama guan, ẹ i khin takhun ye ẹvbo, ẹ i ra Ẹdo yi. Uko! Emwi igagie egbe ẹ i ma ta ẹre na. A ka ye ebo tae, ne emwa ne kakabọ hẹn Ẹdo, ne ọ ma kakabọ hẹn Ẹdo, ne iran dẹghe ẹre emwi ne a guan kan na. Self-management is a life skill. There are life skills of self-management. Self-awareness, we discussed that the other day. Now we're talking about self-management. If you know who you are, you get ready to manage yourself properly. Hey! Oh, you have to manage yourself properly so that you'll be an excellent man, an excellent woman. And those things got to be learned while we are young. Life skills, self-management. Look at it. Good manners. Good manners must be learned when you are young. The Bible says in Proverbs chapter 22, verse 6, Teach, raise up a child, bring up a child, teach a child the way he should go while he is young, so that when he grows up and becomes old, he will not depart from those paths. That is what we are talking about. These are the teaching, these are the raising of children in the way they should go. These are the ways to raise up children so that when they grow up, they cannot depart from it. Good manners. Good manners, where good behavior, good behavior. In this life, there are good behaviors and there are bad behaviors. How to be good guest. Good guest means how to visit people, and people, they are glad that you came. And how to be good host. Good host. That the doors of your house are open to visitors. And when they come, they are blessed. When you visit people, the people are blessed because you came. Oh! Housekeeping. Taking care of your household, your bedroom, your parlor, your kitchen, your garage, your backyard, your front yard. It is a skill to be learned. You get to where some people live, you don't want to go back there. Housekeeping. Oh! Budgeting. Huh? Budgeting. You are a business person, you work for government, or you work for a corporation, you get something every month called salary. Every month. It's given to you because you worked. You get it as a profit because you did business. But you have to learn how to spend. You have to learn how to budget. You have to learn how to live within your means. Live within your means. Live within your means. Don't live above. How to learn how to live above what you earn. What you earn. What you earn. There is no salary that is not enough. It just depends on the way you budget yourself. Whether you can live within your means or you are living above your means. There are people who have lived successfully well and they didn't have monthly salaries. Oh! Cooking. You have to learn how to cook the food you want to eat. Depending on the food cooked by other people is not a virtue. It's not a virtue. You have to be able to go to the kitchen and put something on fire and cook it, and you eat it because you like it. That's what you want. Time management. Time management. God has given all of us 24 hours. The sun to rule by day, the moon to rule by night. You have to know when to get up from your bed. You have to know when you come back to your bed. You have to know when you start your job in the morning. You have to know when you close in the evening. You have to know when to go somewhere and know when to come out from somewhere. When the goalposts are down on the football field, the game is over. Oh! You have to know how to manage your time. Going late to everywhere you go is not a virtue. Being there on time or before time is a virtue. I just want to make sure everybody gets it. Ima ye ebo gbọn ladian na gbọn hia dẹghẹ, ẹ na do kha wẹ, ima gua tie ẹre, ma vbe na ta hẹ. Ọ khẹke ne uwẹ vbe na ta hẹ. Ibude, ọghe ohẹn Osa a ye na. Vbene Osa gualọ emwi yi hẹ, ọghe ọ rhiẹnrhiẹn vbe ukpẹ. Emwi ehan ma gbẹn ye emwa ọghe ẹdẹnẹrẹ na, ne a ya rẹn vbene a gage egbe ọmwa hẹ, vbene a ya gage egbe ọmwa hẹ. Ọmwa vbe a kha na, vbene a gage egbe uwẹ, wa gage egbe uwẹ hẹ. Ne okaro, uyinmwẹ, uyinmwẹ owa, uyinmwẹ owa, ọnii rhie ma, vbene a ya yin vbe owa, kpa erha owa, owa ne uwẹ ye, vbene u ya yin hẹ. Owa ne u ye, ẹ wẹ ọkpa yan rẹn, ọmwa ọkpa ne irẹn ọkpa yan wa ẹrọ. Owa ne u ye, ọmwa la ọ. Owa ne u ye, ọ kevbe ladian. Uyinmwẹ owa, a ru ọre. A ru ọre. Wẹ vbe ya tu ọmwa, ọmwa vbe do a tu wẹ. Eke ne a ya tu ọmwa ni, a mu ẹvbo nuẹn, a mu ayọn nuẹn, a mu evbare rre, a mu ikpatako. Eke ne a na mu ẹvbo nuẹn ova, u ya na erhunmwu, eke ne a na mu ayọn nuẹn uda. Emwa eso ya, emwa eso dẹdẹ gua yin yi yi. Ayọn ni na mu ne ya na erhunmwu ni ke ne ọ da ni, ọ wa sakuirre, sakuirre. Rẹn ghẹ ikpa nẹ, ọmwa ne ọ mu ẹvbo ni nẹ, ọ ne ọ mu ayọn ni nẹ, ọ do a ye ukpọn khian otọ, ye ukpọn khian, khian ukhunmwu. U la owa ọmwa vbe, ọmwa vbe la owa wẹ. Wa sẹ evba, a mu evbare ye otọ na do re. A mu evbare ye otọ na do re. Emwa eso gua rri evbare, sokpan fuẹre. A ma fuẹre, ẹsian kẹn, sokpan fuẹre. Ne ọ ru obọ ma he rriọ fo, ọ gha ya ọghọ vbe ne ọ vbe ya re. Evbare ne u na mu nuẹn, wẹ gha rrie ọna kẹ, a wa. U gha rrie evbare na mu nuẹn, ọ na kẹ rre, a wa. A ma he rrie ne ọ gu ọmwa, a gualọ vbe, I ka ta ẹdẹrriọ. Eke ne emwa na si koko, e ta do gie orọnmwẹ o, e ta do gie izọmọ o, e ta do gie dubiẹmwẹ o. Eke a na si koko na na gha evbare, emwa eso sẹtin rri evbare evba ne ọ fuẹn ẹko, sokpan iran gualọ ne iran gha gbe erhunmwu vbọ, ne iran gha muan rrie owa. Ọ muan rrie owa. A mu ne emwa eso, mu evbare ye emwa eso store na rriọ, irẹn winna ẹre banban, ọ winna ẹre banban, eke ne ọ na gbe erhunmwu, eke ne ọ na mu eva, evbare eva, ọ gualọ. Erriọ ayọn na vbe gha vbe ye. Sokpan gbe erhunmwu eso rhuọ, sokpan viọ eso ba ọghẹ ne ọ khẹke ne ọ sẹ obọ. Ẹko na ne Osanobua rhie ne ọmwa, ọ mwẹ vbene ọ kpọlọ sẹ. U gha rhie ẹko na vuọn, ọ sẹ vberriọ, ọ sẹ vberriọ. Wa rhie ne uwa re nẹ, ne uwa i mu uwa rrie owa, ya ya gha ebuẹ, ya ya gha etuẹn, ya ya gha ma vbe. Ọnii ọre, wa gbe erhẹn hin vbọ, wa gbe erhẹn hin vbọ. Uyinmwẹ ọghe owa ọ khẹke ne u rẹn. A na mu evbare ikpatako, a wẹ na do rriọ, wa eva nọ, wa eha nọ, ọ uwa vbe ọvbokhan ruẹn nọ, ọ uwa vbe ọdafẹn ruẹn nọ, u rhie ọghe ọmọ, iye mwẹ mwẹ na tie, u rhie evbare ọghe ọmọ. Ẹ rhie ọghe ọviẹn, rhie ọghe ọmọ. Ya mẹ kpe obọ, ukpabọ ne u ya gha mẹ kpe obọ, ke evbare na rre, wa gba mẹ kuerhan kuerri, wa san mẹ kuerhan kuerri. Iya, iya, vba na ma wẹ emwi, vba na ma wẹ emwi. Uyinmwẹ ọghe owa, uyinmwẹ ọghe odẹ, uyinmwẹ vbene a ya ma ọmọ emwi ke otọ rre. Ọmọ uyinmwẹ owa ne ọmọ wa ru vbe owa, ọ i so uyinmwẹ ni wa lele khian. Afianma odaro ne ọmwa vbe, a gbe emwi ru, a to ho ogie, a rhie ne ọ ma sẹ ọmwa egbe. Ẹvbo ne a na biẹ mẹ, ẹvbo wẹ ni si ne okpẹvbo, a ma ayọn rre vbe ivbikẹvbo, a na khian na, a na sa, ọsẹgbe ọsẹgbe, ọghe ọdiọn a ya sa ayọn. Erriọ vbe nọ nẹ ẹvbo na va. A mu ene ọ wanrẹn. Ene ọ wanrẹn gha rhie nẹ vbọ, a vbe mu ene ọ wanrẹn nọ vbe sẹ egbe. Ọnii gha rhie nẹ vbọ, a vbe mu ene ọ wanrẹn nọ vbe sẹ egbe. Ugbẹn so, ẹ sẹ otọ. De ọ ma sẹ otọ, emwa ne ọ ma vbe sẹ obọ, iran wa vbe gbe ibiẹ rrie. Iran vbe wẹ, otọ vbe ukhunmwu, ọ tuorre na, rhunmwuda ghẹ, ẹvbo ni ma sẹ iran obọ. Erriọ ayọn vbe ye. A vbe sa ọsẹgbe ọsẹgbe, ne ọ wanrẹn, ne ọ wanrẹn, ne ọ wanrẹn, a sa na. Agbọn urre na ni ma ye na, ne ẹdadọ na mu ọgọ, vbe ọgede nọ khin. A fẹ ko sa nene uwanrẹn, sa nene uwanrẹn, emwi ne I ho ni tama uwa wẹ, eni wanrẹn na sa ayọn ni na, iran gba okotọ ne iran miẹn wẹ, ọmwa ne ọ diẹn iran, a ka sa na, a ke sa ne iran. Ho! Ho! Eni wanrẹn na mu ẹvbo ni na ne ọ zẹ ẹvbo ni, iran fian ke odaro ya rhie ẹvbo ni. Ẹo, iran gba okotọ ne iran miẹn wẹ, ọmwa ne ọ diẹn iran ne ọ vbe ne ọ wan iran, a ka mu ẹvbo ni na, iran ka zẹ vbọ, ọ ke do si iran gbe. E baba ima ọkpa rrọọ vbe ẹvbo mwẹ odikha na, emwi ne ọ ye vbe ẹvbo Osanobua, ọ fiangbe okpia ni, ọ fiangbe ivbi ẹre ya fẹ. A ma ayọn nẹ, a na mu ẹvbo nẹ, ọ vbe nọ ta wẹ, ediọn mwa ni ọsẹ obọ nẹ. Ẹhẹn, wẹ, ẹhẹn, ediọn mwa vbe dian na bu, ọ da nẹ a, iran vbe wẹ, ẹhẹn, ọ ta vbe gba va, ọ na ghẹ ghẹ ọ si egbe, ọ ke mu ayọn ni. A rre vbe ẹvbo ni, emwi ne ọ ye vbe ẹvbo, emwi ne ọ ye vbe ẹvbo, erha ima mwa, erha ima mwa, erha ima mwa ne ọ khua ghe ọ viọ asogie, emwi ne ọ ye vbe ẹvbo, emwi ne ọ ma ma re, ẹdẹ fua dẹdẹmwẹdẹ. Ẹdẹ fua dẹdẹmwẹdẹ. A wẹ emwa ne ọ rhie okhuo eva, ọ lọghọ gbe, emwa ne ọ rhie okhuo eva, ọ lọghọ gbe, emwa ne ọ rhie okhuo eha, ọ lọghọ gbe, vbọ si ẹre? Rhunmwuda uyinmwẹ ọghe emwa eso ne ma. De dadọghẹ na rẹn ke emwi na sẹ ọre egbe, a vbe a suan yọ a. De dadọghẹ na rẹn emwi ne ọ sẹ ovbi iran egbe, a vbe a suan yọ a, a vbe a gbinna yọ a, a vbe a tiẹn yọ a. Edadọ na rẹn ke ukpo ne Osanobua mu ẹn yi, ọ vbe ya ru ẹbo ne a ya gualọ ukpo ne ọ si ẹn egbe a. Iya, erriọ ma nọ. Osanobua mwamwa agbọn na, ọ mwamwa, ọ na mwamwa, ọ na mwamwa, ọ na mwamwa, ehia na ko, ọ na mudia, ọ wẹwẹ hẹ, ọ wẹwẹ hẹ, ọ wẹwẹ hẹ. Uyinmwẹ owa, u ru ẹre, u ma ẹvbo ẹre, u ma ẹvbo ẹre, u ma ẹvbo ẹre, a miẹn iran so. Ẹdẹ wẹ, emwi ne ọ mọ guẹ vbe owa, ẹre ọ ya so ẹre. Oko! Emwi ne ọ mọ guẹ vbe owa, ẹre ọ ya so ẹre. Gelegele. Emwi ne ọ mọ guẹ vbe owa ya so ẹre. A mu evbare ne ọ mọ, ọ ma wẹ ne ọ rhie sokpan fu ẹre, sokpan rhie ọghe ọmwa ba ọmwa, erriọ ọ vbe ya so ẹre, a gha vbe rhie evbare vbe ore, erriọ ọ vbe ruẹ. Ọ de sukuru nọ, erriọ ọ vbe ruẹ. U na gu uyinmwẹ ne ọ ma, ọ lele uẹ khian uhunmwu ota agbọn hia. Avbe iye ma nẹdẹ, ọ vbe tae wẹ, emwi ne ọmwa guẹ ẹre, ọ gha ma ghan. Ii, o. Emwi ne ọmwa guẹ ẹre, ọ gha ma ghan. Ọ ye vbe ihẹn, ugbẹn sẹ vbe a ihẹn, gu mwẹ tama ruẹn, ẹ mobọ ihẹn ghẹ hia, ghẹ hia ọ ya ihẹn. Ao, emwi ne ọmwa guẹ ẹre, ọ gha ma ghan. Ọmwa guẹ emwi esi, emwi esi vbe ma ghan. Ẹhẹn. Emwi esi ma. De ọmwa na vbe gu emwi dan, emwi dan ni vbe ma ghan, ọ do ye vbe ihẹn. Obọ ọmwa, a ya ruẹ. U ma mu emwi odẹ ne ọ la, ọ rhie ẹvbo ebo, ọ rhie ẹvbo isio, ọ rhie ẹvbo ẹtọmwa ne khuo, ọ werriegbe do. U rẹn ghe u ma vbe emwi, emwi ne ọ guẹ ẹre ọ ma ghan, ọ ma gu emwi dan. Emwi esi ọ guẹ, emwi esi ni ọ khian ma ghan. O! Uyinmwẹ ọghe owa. Eghọ, eghọ, a i guan kan ban, eghọ, eghọ, evbare na re. Eghọ, Wa ya tuẹ ọmwa, ọ vbe si evbare ne uwa re, ọ ya ọghọ ruẹ, ọ ya ẹghọ ruẹ. Wẹ a vbe do, ọmwa vbe do tu wẹ, wẹ na vbe le evbare khọ ẹre, ọ vbe ya ghọ ẹre. Emwa eso rrọọ na sẹ owa ya miẹn amẹ wọn, vbene amẹ gbe na gbiri, ẹ sa nọ ọmwa, ọ ma vbe na sa amẹ nọ ọmwa vbe wọn hẹ, ẹ wa kọn aro. Emwa eso na rrọọ na sẹ owa re, ẹ ma ma wọn amẹ, ẹ ma ma da ayọn, de ayọn rrọọ, de igho rrọọ. Evbare na, evbare na, ọ si egbe khẹ wẹ, ghude, ọ si egbe khẹ wẹ na koko rriọ. Eke ne ọ sẹ, ọ gbe egbe sẹ. A gha koko rriọ na ma sẹ, ọ na vbe rhiẹnrhiẹn sẹ. Eghọ, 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 ma rẹn do, eghọ, usun emwi ne ọ ya ma ma emwi na khin. Usun afiangbe ne ọ lele ima ne do khian na khin, eghọ. Eni ma fian ne ọmwa, erriọ ma vbe fian ne ima. Owa na wọ ẹre, egbe ọvbokhan na wọ ẹre. Wa viọ emwi ne ọvbokhan na, nọ, emwi na re, de ako nọ o, deghẹ ekabo nọ o, deghẹ eka ọghe nọ o, deghẹ umwebo nọ, emwikemwi ne u rhie ne ọmọ, ọ wa kun ya mwẹ, ọ wa viọ ẹre vbe ẹgbẹ. Ọkpa, ọtiọnrẹn rre evba o, ọtiọnrẹn, ugbẹn so, ọ si ọre ne iran gba ku, ọ vbe a rre evba. Ye wa kun ya yan wẹ, ọ wa viọ eso ye unu, unu wa vuọn. Iwinna wẹ nọ, u ma he, u ma he wẹ, a vbe fian ne ọmwa vbe hẹ. A vbe fian emwi ne ọmwa vbe hẹ, ọmwa ọkpa wa rhie emwi ya, uwẹ lare, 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 lare. Ẹhẹn, efian ne ọ tuẹn vbọ. Ẹhẹn, efian ne ọ tuẹn vbọ. Ọ vbe fian ne ọ tuẹn. Ẹhẹn, vbe fian tuẹn ne ọ tuẹn, ọ vbe fian ne ọtiọnrẹn ne ọ kẹre. Ẹhẹn, de ọ si ọre ne ọ wẹ fian ne ọ si wẹ. Fian nẹ, ẹhẹn, fian nẹ. Akhuẹ ya ghe mọ vbe nuẹn, ọ gele vbe fian ne ọ si ọre. Ugbẹn so ibiẹka ne ọ ma rẹn emwi, rẹn wa, ọ wa viọ ehia, ọ wa viọ ehia nẹ ọtiọnrẹn ni. Ugbẹn so ọ si, ọ wa viọ ehia nẹ. Ọ vbe khama rẹn wẹ, ẹo, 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 ma wẹ ne u viọ ehia nẹ, wẹ ne u rhie nẹ vbọ. Ẹ i nẹ nọ, ẹhẹn, wẹ rhie ọkpa nẹ. Wẹ vbe a mwẹ eha. Ẹhẹn, nẹ nọ, rhie ọkpa vbe ne ọtẹn nọ kẹre. Wẹ ye vbe a mwẹ eva, ma miẹn. Ọ gba wa ya obọ. Iran hia isangodukhun, iran gha gbe. Ẹghẹ ni, ọmọ ni gha mwẹ ọghọghọ. Etiọnrẹn na vbe fian na vbe a mwẹ ọghọghọ. Eghọ, a ya ma ma emwi vbe Ẹdo. A ya ma ma emwi vbe Ẹdo. Ọmwa ne ọ fue, ohanmwẹ gha re gbe vbe odaro. Hey! Ọ vbe tọ vbe erriọ wa nọ. Ọ vbe tọ vbe erriọ wa nọ. Ọmwa ne ọ fue, ọ te la agbọn na fo, ohanmwẹ gha gbe vbe odaro. Erriọ Osanobua ye ẹmwẹ agbọn na. Ọ na mwamwa ọwẹwẹ hẹ, ọwẹwẹ hẹ, ọnii rhie ma, ehia wa gba. Ehia wa gba. A miẹn ọmwa ne ovẹn iyunmwu sẹ eke ne ọ ye, oko mwẹ. A miẹn ọmwa ne uki iba sẹ eke ne ọ ye, oko mwẹ. A miẹn ọmwa ne amẹrhọ sẹ eke ne ọ ye, oko mwẹ. Ii, u yọ wẹ o, Osanudazi. Eo! U yọ wẹ o, Osanudazi. Ọnii owo ne ukpogieva. Itete emwi, itete egbe. Ẹhẹn. Itete emwi, itete egbe. A miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ emwi. Sokpan I gua tete akha. Ọ igho nọ o, ọ ukpọn nọ o, ọ evbare nọ o, ọ ẹdẹ ne Osanobua ka ne ọmwa nọ o. A miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ emwi, a miẹn ọmwa ne obọ ma vbe sẹ vbe agbọn na. U gua tete akha. A miẹn emwi ne gia tete. A miẹn emwi ne gia tete. Ẹdo vbe ta wẹ, ọ ne ọ miẹn emwi rrie, ọ wẹ irẹn ẹse irẹn na fian nọ vbe, ọ wẹ irẹn ẹse irẹn na fian nọ vbe. Ọmwa yan emwi ne ọ wi ni, ne irẹn miẹn rrie ni, ma dẹghe. Ma dẹghe, vbene I khẹ emwa na agbọn wa kha, ọ miẹn emwi rrie vbe otọ. Ye wẹ irẹn fian nọ vbe, ẹ sa na fian nọ mwa, ẹ sa na fian ya. Ọmwa yan emwi ne ọ wi ni ne uwẹ miẹn rrie ni. Rhunmwuda wẹ emwa eso gua tete emwi. Emwi ne gia tete. Emwi ne sa fian kpa, ọ fo ne sa gha. Ẹhẹn. Emwi ne ọ kherhe gbe, ẹ sa fian. Ọ fo ọ vbe kherhe gbe ne sa gha. Ima na vbe ohẹn na vbe kha wẹ, a wẹ ọ ma sẹ sa fian, ọ ma rhe sa gha. Ẹmwẹ ne unu rrọọ na ya tama ọmwa na te fian na, ẹko vbe vuọn ọmwa ni. Oghe nọ a. Ẹko vbe vuọn ọmwa ni. Rẹn vbe wẹ, wa ma, sokpan sẹ emọ ni obọ, sokpan gba ibiẹka ni obọ. Yii. Itete emwi. Igue ne ima na wan, a miẹn amẹ vbọ, a ye ẹzẹ. Amẹ gha rrọọ, a i dada. Ọ gha i dada na sẹ koko, ọ na khian vbe ya le evbare, ọ na khian vbe ya khuẹ, ọ te vbe miẹn wẹ amẹ ọ vbe werriegbe vbe rrọọ. Sokpan vbene ima miẹn ọnrẹn wẹ, emwa eso mwa amẹ, amẹ da nodẹ, agbọn hia da amẹ. Ẹdẹ mu vbe ẹdẹ a gbe, rẹn siọn gberra amẹ nẹ. Wa sa amẹ mẹ vba o, iye, ọtẹn mwẹ, ne I do rhie sa amẹ kherhe o, ne baba ya khuẹ. I do sẹ uwọnmwẹ kherhe ne ọtẹn iran rhie evbare. Vberriọ irẹn wa da amẹ nodẹ, vberriọ irẹn wa la uwọnmwẹ nodẹ. Sokpan ọ ma rẹn vbene a tete emwi hẹ. Ọ ma rẹn vbene a tete emwi hẹ. Ikhuo ya fẹ ne ọ rre agbọn na, Osanobua rhie ẹtin nian, ne iran gua tete emwi. Ọ gha la uwọnmwẹ, ọ i sa ne a ya rhie evbare, ọ vbe a mwẹ vbe orhiọn, a vbe le evbare, ọ vbe ya khuẹ. Ọgbẹn so, ọmwa ne ọ rhie ugbo, ọmwa ne ọ rhie ẹki, ọmwa ne ọ rhie esuku, ọmwa ne ọ rhie iwinna, ọ ma rere, ọ gua tete vbene ọ na sẹ obọ. A ye emwi hia ma mwa emọ emwi. Iye ima sẹ uwọnmwẹ ne ima ghẹ ne ima na rhie ibiẹka. Ọ fi ugbẹn ghi sa ne ọmwa na ya rhie iyan. Ọ i rhie ọnii te na họn. Ọ wa tete ẹre, wa tete ne ọ sẹ uwa ya re o. Wa tete ne ọ sẹ uwa ya re, rhunmwuda ẹghẹ ne ima na rhie ibiẹka, a gele miẹn emọ ne uwa la uwọnmwẹ. A mu ima na mu uwọnmwẹ nẹ. Uwọnmwẹ ni ọ wa sẹ ne ọ ya rhie evbare o, sokpan irẹn gua tete. Ọ wa fian ima ukpa, ọ lalọ vbọ, uwọnmwẹ ni. Ọ fian ima ugbava, ọ lalọ uwọnmwẹ ni. Ọ i te rhie ima fo, uwọnmwẹ fo. Ọ vbe mu ọkpan dee, iye, ọtiọnrẹn nọ wẹ, uwọnmwẹ ma sẹ mwẹ ya re, ọ wa mu dadẹ, a vbe do saba ẹre. Rhunmwuda ọnii, avbe iye ima iran ya ma ma emwi. A sẹ uwọnmwẹ nọ ne ọ ya rhie ima, khama ruẹn wẹ, u ghi tete ẹre, u ghi tete ne u gie ẹsuẹ ya re. Ọ gha so, a na vbe sẹ uwọnmwẹ ne kherhe nẹ, ọ gele sẹ ya re, ọ gua tete. Ma miẹn, akhuan akhuan mwẹ ukpọn ọkpa, ọ ya kinu rro, I gha mwẹ ọghomwẹ tete ẹre khian ne agbọn gu mwẹ yin o. Eo! Akhuan akhuan mwẹ ukpọn ọkpa, ọ rhie kinu rro, mẹ gha mwẹ ọghomwẹ tete ẹre khian ne agbọn gu mẹ yin o. Ọnii igagiegbe ọghe nọ, ọghe dọmwadọghẹ. Igagiegbe ọghe dọmwadọghẹ, Ẹdo na vbe ya kpe itan wẹ, okhuo ne tete amẹ, ẹ vbe tete ofiugbọn. Okhuo ne tete ofiugbọn, ẹ vbe tete igho. He, ọna ghẹ do. Ọna ghẹ do. Okhuo ne tete amẹ, ẹ vbe gua tete ofiugbọn. Ọkpa eva khin. A sa amẹ, te a vbe sẹ ofiugbọn. Okhuo ne gua tete amẹ, ẹ sẹtin vbe tete ofiugbọn. Okhuo ne sẹtin tete ofiugbọn, ẹ sẹtin tete igho, igho a ya dẹ ofiugbọn, igho a ya dẹ ẹvbi. Ọgbọn hia ma fẹn. I oko mwẹ. I tete emwi. Erriọ vbe nọ nẹ, I tete egbe, I tete egbe, egbe ọmwa, I tete, a tete egbe ọmwa. Emwi na, ẹwu na, emwi na viọ, oka na viọ ye obọ, ẹrhu na rhie ye uhunmwu, okhian ọfọ ne a khian ọfọ, ukpọn na rhie yan egbe, ohiẹn na viọ ye owẹ. Ta tete, a ya tete egbe ọmwa, a ya tete egbe ọmwa, a ya dọlọ egbe ọmwa yi. A do ukpọn ne emeso, ukpọn ni, ọ wa yọ ye mose, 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 ọ kọkọ rre, ọ khian ebubẹ, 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 ẹgua tete, ẹgua ya tete egbe. Sokpan vbe miẹn ehe ne a ya họ ẹre. Ovbi owẹ na, ovbi owẹ na, a da ne ibiẹka so, ọ ke sukuru rre, ọ ke ẹki ne ọ viọ yi. Emwi ni ẹgua ya tete egbe, ẹgua dọlọ yi. A tete emwi hia. I tete egbe, a ye emwi ukpọn vbene ọ khẹke. Ẹ sokpan ba silo hia fẹ ye egbe, a ya rẹn gha mwẹ emwi. Oh! Wẹ i khian ladian uwu agbọn, u do miẹn wẹ emwa ne ọ fe sẹ iran ni, ẹ i ghi ye emwi ne ọ bun mu egbe vbe a rrie ore. Ii. Emwi ne iran ya họn egbe, ne iran ya tẹn egbe, ọ ye mose mose, ẹ bun gbe. Oka bun gbe vbe obọ. emwi urhu, ẹbun gbe vbe urhu. U miẹn, itete egbe iran rọnmwẹ, emwi ne iran mwẹ ya tete egbe. Vbene a ya dọlegbe ye ne ọ na ye ọmwa ọvbehe, iran rọnmwẹ, otọ a ke ru ẹre akpa. Emwi ne a viọ ne ọmwa na yọ nọ mose, a gha ko rre, a wa viọ ku otọ, ẹvbo do a ye owẹ nana, erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Ọ sẹ ẹdẹ ne a do mu egbe ne uwa rriọ vbe, u ke do a gualọ oka, oka ni vbe ẹse die ye dẹdẹ, ukpọn na hin egbe, ẹ ghi rre emwa, okhiọnfọn, a rhie okhiọnfọn ni rrie evba na, iya, iya, erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Vbene a tete emwi, erriọ a tete egbe. U gua mu egbe ne ọ ye ọmwa ọvbehe. De okhuo khin gua mu egbe ne a wẹ ikpia hia na do viẹn yọ, wẹ u mu egbe ẹse. Erriọ nọ. Egbe na mwẹ a tete. Itete egbe, emwa eso gua khuẹ. Emwa eso gba gbe orhu iyaro. Emwa eso gba gbe orhu iyaro, ọ wa vbe wẹ, ọ do a sọnnọ ọmwa ọvbehe. Ọmwa ọvbehe ne ọ gbe orhu iyaro, ne iran tie powder. Ẹghẹ na ye na, ikhuo ye emwi ra unu. Emwa eso ye emwi ni ra unu, ọ wa fian ba ose ọghẹ, ọ gha ye ọmwa. Emwa eso wa vbe ye emwi ra unu, ọ wa ya ke edian wa do sẹ edian, ọ wa ya gbe erhan gberri, ọ wa vbe do a sọnnọ ọmwa ọvbehe ne ọ ya ro ghẹ ẹre. Erriọ a ya tete egbe a. Erriọ a ya tete egbe a. Ẹwu na yọ a rrie ore, ekhevbare na re, ọ wa sale ya ku ẹwu, wẹ te sẹ owa, ibiẹka a dẹghe, iwẹ vbe a dẹghe wẹ yẹ, ofigbọn Osa yọ, ẹwu ne u yọ, erriọ a ya tete egbe a. Erriọ a ya tete egbe a. Ukpọn ne ọmwa ni yọ, ẹmwẹ vbene ọ khian ma ẹre, sokpan wa ya họ ẹre, u kpa ẹkan yọ o, sokpan wa ya họ ẹre, erriọ a ya tete egbe a. Itete egbe ta wọ ẹre ke otọ ọkpa. Ena tọghe evbare ban, emwa eso, iran wa rhie evbare eke na rrie, a wa tota, a wa tota vaka. Owẹ ọkpa rre dian, owẹ ọkpa rre dian. Ọ vbe nọ ọghọ ọmwa wẹ, egbe kue na rẹn. Ọ gha tota vaka. Rhie. Ọ ma vbene okpia ya tota hẹ. Ọ ma vbene okhuo ya tota hẹ. Erriọ ma nọ. De wẹ ọkpa yan agbọn na, ọ vbe ma. Sokpan ẹ wẹ ọkpa yan agbọn na. Ẹ vbe na ya tota vbe owa, ẹ ya tota vbe a rrie ugamwẹ ọghosa. Ẹ ya tota vbe a yi iko ẹvbo. Ẹ ya tota vbe a rrie iku. Da de ke na la ọmọ vbene a ya tota hẹ vbọ. Heo! Ẹdo. Ihọ ukpọn, ilọ ukpọn. Ukpọn na yọ na, ọna, ta họ ẹre. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ ya gbe iwẹn. Ebubẹ rro re, amẹrhọ vbo re, eya ghẹ rhọ ye ukpọn na yọ na, ẹ ghi mose vbene ọ khẹke ne ọ ye. Ta họ ẹre. Ukpọn na yọ ke odukhun, ke ukpọn na yọ ke uwu egbe, ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya họ ẹre. Agbọn na ye na nian, uzọla uzọla wa nọ. A ma mu emwi vbene ya họ ukpọn hẹ. Emwi ne ọ yọ ke otọ ya fẹ, ẹwu ne ọ yọ ke otọ kevbe asoko sagba ne ọ yọ ke otọ, ne ẹ ghẹ do gha wia. Emwi ne a viọ ye owẹ, a ke do rhie owẹ ye owẹ ibata. Owa eso, emwa eso, a wa rhie so oghian, a wa wia tu zẹ. Rhunmwuda emwi ni gbe iwẹn egbe. Ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya họ ẹre. Ọ vbe mwẹ ẹghẹ ne a ya lọ ukpọn. Ukpọn eso rrọọ, wa họ ẹre, a ma lọ ẹre, ẹ i gia yọ. Ọ wa ma nọ, ma nọ, ma nọ, ma nọ, ma nọ. Rhunmwuda vbo, erriọ iran ya ru iran ne ovbi ukpọn ni. Emwa eso wa yọ ọgbọn, ọ wa mu ẹn yọ vberriọ, ọ wa ma vberriọ, deghẹ ọ na ma vberriọ. Ọmwa ne uwẹ ya vba, ọ wa dẹghe ukpọn ne u yọ, ghe tu ọ ye malo malo, iye, ọna ma rẹn emwi rhọkpa. Deghẹ iwinna gualọ o, deghẹ isi iwinna ne u ye nọ o, deghẹ iko ẹre nọ o, a wa ghọ ọmwa ni sọnnọ. Ẹdo ya kpe itan wẹ ukpọn ẹre agbọn tuẹ dọmọ. Ukpọn ẹre agbọn tuẹ dọmọ. Ukpọn na mu iyan egbe na, ọ vbe mwẹ ne a ya mu iyan egbe hẹ, ne ọ na ye ọmwa ọvbehe. Wẹ iyan iyan egbe nẹ, u na mu iyan egbe nẹ, u fi ẹe nẹ, u vbe mwamwa, u vbe mwamwa. Ọ wa ya mu iyan egbe, u fi ẹe vberriọ, eya wa zighi zighi zighi. Ovbi ọkhan ne ọ gberra, Ọ rẹn wẹ, ẹ i rhie erhiẹn ya ye ukpọn hin egbe, erhiẹn ye ukpọn hin egbe, ọ ye wan na. Ọ ya tuẹ wẹ dọmọ, ọ wẹ kọ. Uwa ye ukpọn hin egbe, u na ye ẹwu, u na ye ukpọn, u na ye ọ na ghẹ ẹmwata. Ọ ye mose mose. Ọmwa ne ọ dẹghe wẹ dọmọ o. Ukpọn, ẹ agbọn tuẹ dọmọ. Ya ma ye igho, ye oze, kevbe ẹkan, ya mu egbe, ẹ ọ a kha, ẹ o. Vbene u ya mwamwa, vbene emwi ne u ya huan. Vbene agbọn ebo ghi kha, a gha họ ukpọn ta lọ ẹre. A gha họ ukpọn ta lọ ẹre. Emwa eso, iran i mwẹ ẹghẹ ne a ya ru emwikemwi. Iran i mwẹ ẹghẹ ne a ya ru emwikemwi. Ọ wẹ ọ ma vberriọ, ọ ma vberriọ, ẹ ma vberriọ. Igho, sobọ egbe. Igho, evbe na ye ade, oko mwẹ, udẹghẹ, evbe na ye ade. Vbene a ya mwamwa igho, igho na miẹn, ne ọ na sẹ wẹ ya wẹ emwi ya fẹ, ọnii ọre evbe na ye ade, ọnii ebo tie budget. Ọnii ebo tie budget. Vbene a ye ade, igho ne u miẹn, u ma mọ ẹre, vbene ọ gha sẹ ya lo hẹ, ẹ ne ọ ya lo agbọn ne ọ ma sẹ obọ ẹre ma sẹ, he o, he o. Emwa ni bun, ẹ i te iran te winna, sokpan iran ma rẹn vbene a ya lo igho na mwẹ vbene ọ khẹke hẹ. Emwa ni bun, ẹ i te iran te do ẹki, sokpan iran ma rẹn vbene a ya lo igho ne iran mwẹ hẹ. A wa miẹn igho, a wa fu ẹre, furu, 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 furu. Emwi ne ọ ma khẹke na dẹ, ọ ya dẹlọ. Erriọ emwi ni ẹ i lu ẹre o. Enọ ma he sẹ egbe, ọ ya mu obọ yọ, ọ ya mu igho ye otọ. Ọ wẹ iran do ha ẹre. Uki eha igbera, uki eha igbera, okpoho igba, ẹ sẹtin ha ẹre, rhunmwuda ọ ma he sẹ ne ọ degbe emwi vberriọ. Edan ne gha rhian agbọn ne Osanobua yi nẹ, vbene obọ ruẹ ye erriọ khẹke ne u dee, vbene obọ sẹ erriọ dee, vbene a ye erriọ dee, ẹ na ya mu obọ ye emwi ne a ma he sẹ. Uwẹ, iran ni kẹ, iran rhie otọ nẹ, iran bọlọ owa, wẹ ma he, uwẹ i da sunu iwinna, wẹ ma he sẹ ne ọ bu owa. Wẹ wẹ sokun bọe, erriọ ma nọ. Mudia khẹghẹ wẹ, lu igho ne ọ guẹ nẹ vbene ọ khẹke, u rhie evbare, u wan amẹ, egbe yọ khọ wẹ, khu ẹki wẹ, egbe yọ khu uwa. Ẹ ne u ya mu obọ ye eke ne u ma he sẹ. U ma he sẹ ne ọ dẹ imoto wẹ, ọ wa rrie, wa dẹ ihu hia, wa dẹ ogele ya dẹ, ọ rhie obọ ladian, ọ fi ẹe khian, wa te ne u ye. Emwa ne ọ viọ uwu yọ wa khọ, ọ bun sẹ, ne ọ kha wẹ, he okpia, he okpia. Ii. Ii. Wẹ sẹ ne ọ dẹ imoto, wẹ sẹ ne ọ dẹ ikẹkẹ. Uwu yo wẹ khian, a ye miẹn ọmwa ne ọ ye owẹ ma moto a, sokun, u mwẹ igho ne ọ ya dẹ. U do a gualọ eke ne ọ na rra. A ma mọ e, igho ọghe vbene a ya dee, igho ọghe vbene a ye a dee. Ho! Ne ukpogisan, evbare na le, a rrie ọkhuẹ, oko! I wẹ miẹn ne ọ mu rre na, evbare na le, a ma mọ evbare na le, okpia khin o, okhuo khin o, ọ khẹke ne u mwẹ vbene a le evbare hẹ. Ẹdẹ wa ma lele okhuo, a te iyan re. Ẹghẹ ne a i ye na, agbọn ebo ne a i ye na, a ma lele okhuo, a i te iyan re, u ru vbene a ya le evbare hẹ, wẹ ọre ne egbe uẹ, wẹ ọre ye iwu ihiẹn, wẹ ọre ye atatabọ ruẹ. Ẹ ne u rhie evbare, u viọ ọkpan ku erhan, u viọ ọkpan ku irri, eku ye o, abẹ o, ehia, ọ ma rẹn eke ne ọ i ye. U ru ọre, vbene a ya dọlọ yi hẹ, vbene a ya kpe ọkpan hẹ, vbene a ya kpe uwawa hẹ, vbene a ya viọ ekọ hẹ, vbene ọ ya ka hẹ. Ẹvbo ebo dia mwẹ ke na viẹ da dọghẹ yi. U ru ọre ke owa kpa. Ẹ dẹnẹ, de okhuo i rre owa, de ọguọmwadia i rre owa, ehia owa, ehia wa zagha, ehia wa tighi, tighi, tighi. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Deghẹ ọkhan wẹ rhie ehe, wẹ te tẹn ba kẹkan. Wa gha lu uwọnmwẹ ye otọ, vbene uwa ya tẹn ba hẹ ọbakua. Iya, wẹ mwẹ obọ. A ma mọ ẹre, ọ mwẹ obọ. Ẹ na wa mu ẹtin yan ghe ọmwa ọvbehe, ọmwa ọvbehe, ọmwa ọvbehe. Iye mwẹ wẹ ta ruẹ emwi hia, ta ruẹ emwi hia. Egbe ọvbokhan na ma ẹmwẹ ọtẹn kpa vbe owa. Emwa eso vbe ẹdẹ ne iran le evbare, ọ wẹ iran le evbare khian evbare iran ya dẹ, rẹn mwẹ igho ne iran ya dẹ. Ẹhẹn, ọ gha ma. Ọdẹ vbe ore ọre, akhuẹ ọdẹ vbe ore ọre, ọnii do tie ẹre ọkhuẹ. Ọkhuẹ, a i rhie ọkhuẹ, a i rhie ọkhuẹ, a gha ẹtin yan vbe owa, a na rriọ, rẹn i dọgbe ladian, ọ gha miẹn ne ọ gu izẹ khian wẹ, ra si bi giogo, ọ wẹ, na wẹ ne ọ mu rre. A tin yan ban o. Ugbẹn so, a gha rhie yan ban o. Ọnii rrọọ o. Ni ra si mi giogo ne ọ rre ni, ẹ a ru irẹn wa ye. Ọ ma rriọ nẹ vbe a kha rrọọ. Evbare na re wẹ na, ọ na ya van na, ẹ fuẹn ko rhunmwuda, a wẹ ọre rre ọkhuẹ. Ọkhuẹ, ọnii ọre emwi na dẹ, na dẹ, na dẹ vbe ore, ne iran gu khian vbe ore na dẹ, na gha re, ọnii ọkhuẹ. Igho, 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 igho evba igho, emwa eso igho vbe obọ rhunmwuda ọkhuẹ. Ẹdẹ gbegbe, ẹdẹ eheha, ọ gha de evbare ne a khian vbe ore, vbọzẹ, uwẹ vbene a ya le hẹ, uwẹ vbene a ya tọn hẹ. Ọmwa ne ọ le evbare ne ọ khian ni, ọ le vbene ọ yọ ẹre, wẹ vbe le evbare vbene ọ yọ wẹ. U ma wẹ emwi, wẹ ne iran ghẹ mudia ke ọkhuẹ, khama iran wẹ ẹ ọkhuẹ, ẹ iran khan evba agbọn, evbare, iran, vbene a le evbare hẹ, iran ru ẹre. Evbare na le na. Emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn na ru ẹre nọ. Wẹ ma ru ẹre, emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ rrọọ. Evbare na le na. Ọ te ga, wẹ rriọ nẹ. Vbene ọ winhin hẹ, wẹ rriọ nẹ. Ọ te ga, wẹ rriọ nẹ. Ẹghẹ ne ọ ya lẹ, ọ na ya lẹ fo, ekherhe wẹ ya i ke ẹko ke do vuọn. Ne u ya dẹ vbe ore, vbene iran ho ne iran lẹ, iran ya lẹ. Ma miẹn ọnrẹn nẹ nian wẹ evbare na dẹ vbe ore ẹ ma. U ya mwẹ yi. Evbare na dẹ vbe ore ẹ ma. Ẹ ọghe ọmwa vbe la kha. Ofiugbọn na gbẹn yọ, ọ bun gbe. Umwẹ na zẹ yọ, ọ bun gbe. Vberriọ, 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 vberriọ. Ugbẹn so, emiowo ne ọ ma kẹkẹ ne iran le evbare, emwa eso ya le evbare rhunmwuda igho iran gualọ. Ẹ te uwẹ wu gualọ evbare na le, ẹ do dẹ. Ọ khian nu, u ya rriọ. Ugbẹn so, I can't yọ. Ugbẹn so, ẹguẹn, ọyungiẹn yọ. Wẹ i ya dẹ, wa rriọ ẹe. Eo! Wẹ vbene a le evbare hẹ. Ẹ lọghọ. A rhie ehiẹn ba eze nọfua, a rhie ba alubara, a lọ ẹre, a mu ẹre ye erhẹn, evbare ma rre nẹ. Ofiugbọn ọkpa na, ọ ke na nọ yọ. De emwi na ma miẹn agbọn na dẹ? Wẹ yo hẹ, emwa ne ọ le evbare ne uwẹ ni, wẹ rẹn emwi sẹ iran. Ne uwẹ egbe ta do ma họn. Evbare ne uwẹ ya dẹ ni, wẹ nọ, wẹ, evbare ne uwẹ ya dẹ ni, emwa ne ọ le evbare ni, wẹ rẹn emwi sẹ iran. Umwẹ sẹ iran, umwẹ mwẹ sẹ iran. Ọmwa ne le evbare, ọ na ya ọyọ ghẹ rre, emwi dan, ọ mu egbe ẹre. Ẹ ghi rhie ọkhuẹ, ẹ mu ẹtin wẹ ya yan ọkhuẹ. A vbe rẹn wẹ ọmwa rhie kere isi iwinna. Ọ da ma miẹn evbare mu ukpa vbe owa, ọ vbe sẹ odọ, ọ miẹn evbare dẹ, a miẹn vberriọ, ukpa vbe uzọla, igbava vbe uzọla. Sokpan eke ne imẹ na wan, evba ne ọ winna iwinna ebo, owa iran ke mu evbare kpa, evbare avan. Iran tie dinner carrier, ọ mu ọghe ne ọvbokhan rẹn le, ọ mu kpa. Ọvbokhan vbe rhie iyobọ nẹ wẹ, ọ rẹn ọghe ọ gha rrie evbare avan, ọ gẹgẹ vbe si ẹkoko, ọ mu nẹ, mu nẹ mu kpa. Ọ gele sẹ ẹghẹ avan rẹ, ọ mu evbare ni ladian, ọ ghi rriọ, ọ ghi wan mẹ yan egbe ghi ọkhọe. Ne a ya re evba da, ne a ya re vbe ọghe eminimini, ne a ya re vbe ọghe rẹ, ẹo. A ma ye ne ima ma emwi, wẹ vbe ya ma wẹ emwi. He! Evbare na le, a i rhie ọkhuẹ. Ne okiekie vbọ, ọre ukpogiẹhan. I ru emwi yẹghẹ, I ru emwi yẹghẹ, I ru emwi yẹghẹ. Ọmwa ne ọ vbene a ga gbe ẹre, ọ rẹn, ọ gua rẹn ru vbene a ya ru emwi yẹghẹ hẹ, emwi ya mwẹ ẹghẹ ne a ya ruẹ. Emwi ya mwẹ ẹghẹ ne a ya ruẹ. Ọ mwẹ ne ẹgogo ne a ya suẹn sukuu, ẹgogo rẹn vbe owiẹ. Ọmwa ne ọ ma rhie ọrre vbe ogie ihiọn, wa ya ya sẹ sukuu hẹ, ọ ya khuẹ hẹ, ọ ya sẹ sukuu vbe ogie hẹ. Ọ ghẹ rre, ọ sẹ evba, etisa wẹ ọ wọ late, ẹghẹ ma na ye sukuru vbe ẹvbo uwe, avbe ọmamwaemwi, iran wa viọ asan. Ọmọ nọ, a na kpe gogo, a na kpe gogo nẹ, ẹghẹ ne a ya la owa, a ya la owa nẹ, eye wẹ ke a dee, ọmamwaemwi, ọ mu asan mwẹ, ọ mu asan mwẹ, ikebe wa nọ, kpian, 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 kpian. Emwa ne ọ ma rherhe rre, iran wa gbe bu. Kpian, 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 e ya tulo. Ọmamwaemwi wẹ ne iran tulo. Ọmamwaemwi te ọ ma ẹre vbene a ya lu ẹghẹ hẹ. Ọ mwẹ gogo ne a ya rriọ rre, ọ mwẹ gogo ne a ya lovbiẹ. Ọ mwẹ gogo ne a ya rriọ rre ne ọ na ke ọmwa ya khuẹ, ke ọmwa ya kpakọn, ke ọmwa ya mu egbe, ke ọmwa ya khian sẹ sukuru. Ọ mwẹ ne gogo ne a ya rriọ rre. De ẹgogo iran ya rriọ rre, ẹgogo iran i te tu wẹ sẹ sukuru na. Wẹ rẹn ẹgogo iran ya sẹ sukuru, ọmọ ni do rhie rre vbe ogie han, ẹo, iye baba a i huẹn ọmọ ni, a i huẹn vbe ẹghẹ. Ne ọ miẹn eke na kpaegbe, ne ọ miẹn eke na ya khuẹ, ne ọ miẹn eke na do mu egbe, ne ọ miẹn eke na rhie evbare kherhe, ne ọ miẹn eke na ye owẹ khian sẹ sukuru. Deghẹ imọto i vbe la, a i khama rẹn wẹ, ẹgogo vbenian na, a hẹn a kpa vbe owa o. A khuẹ, erriọ a vbe ma re, I ya khuẹ, erriọ a vbe ma re. Rhunmwuda emọ eso wa do wan, iran wa wan yọ wẹ, ẹghẹ ne ọ khẹ iran ya sẹ evba. Erriọ ma nọ. Ẹghẹ ne ọ khẹ iran ya sẹ evba, u ma yo. Vbe ẹvbo ebo, u na ma rherhe si iwinna. Ẹvbo eke ne a na ya ye obọ gbobọ ye otọ. Eke ne a na ya ye obọ gbobọ ye otọ ni, a na rẹn ẹghẹ ne ogo ne u ya la owa. U ma rherhe rre ikpẹdẹ ọkpa, ma rherhe rre ikpẹdẹ eva, ma rherhe rre ikpẹdẹ eha, wa, iran ghẹ zẹ ka, iran ya emwa ne emwi iwinna. Wa wẹ rherhe rre, ọ ma rẹn vbene a winna hẹ, ọ ma rẹn ẹghẹ ne a si iwinna, ọ ma rẹn ẹghẹ ne a ya kpa. Ẹghẹ, ẹghẹ, I ru emwi ye ẹghẹ, a ru emwi ye ẹghẹ. Ne ugbo na gbe na, ta vbe ru emwi ye ẹghẹ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya gua, ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya khuẹn. Ẹghẹ ne a khuẹn gua ọla, ẹghẹ ne a gua ọla, wẹ ke do a ru kpakakpakakpa, u ke do a ru erhẹn, wẹ ebọn khuẹn. Erriọ ma nọ. Ọ ma ye to, erriọ ma nọ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne a fi, ọ mwẹ ẹghẹ ne a gbọ, ne a miẹn wẹ vbe ka ya ye erhẹn, amẹ kere. Ẹhẹn, ẹghẹ ne a fi, ẹghẹ ne a gbọ, ọ gberra nẹ, wẹ ke do a fi, ke do a gbọ, wẹ ma miẹn ovẹn ya ye erhẹn. Ọ khẹke ne u ru emwi ye ẹghẹ, a ru emwi ye ẹghẹ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya lovbiẹ, ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya kpaegbe. Uha. Ẹghẹ ne a ya ye ugbo, ovbi owiẹ a ya ye ugbo. Ne uwẹn ha nẹ, wẹ ke do mu egbe ugbo, ke do tu te su ugbẹdẹ mu. Erriọ ma nọ. A ru emwi ye ẹghẹ. Ọmọ a de vbe owa wẹ a na ma re, wẹ ta ru emwi ye ẹghẹ. Ẹghẹ ne ọ khọn ya wẹ, ẹ wẹ erriọ. A wẹ ye ẹghẹ. Ẹghẹ ne ọ khọn ya wẹ, ẹ erriọ. De erha na khama rẹn wẹ, ne ọ kpaegbe, wẹ ne iye ghẹ khama rẹn wẹ, ne ọ sẹ rae. Ọ wẹ sẹ rae. Ba na sẹ rae. De erha na kha wẹ ne ọ wẹ ne irẹn sẹ, ẹ ne iye kha wẹ, ọ a wẹ, u rhie unu hin, ẹgẹgẹ. Vbene erha ta ne u gie ma re. De iye ọ vbe ma emwi, erha ghẹ do kha wẹ, ẹ o sẹ rae, gie ma re vbene ọ khẹke. Ọ gha wan nẹ, ọ gha wan oghe nọ. Egbe ọvbokhan, a na ma mu emwi. Owiẹ a ya to uhunmwu ne ọ mu okhuẹ. Owiẹ a ya to uhunmwu ne ọ mu okhuẹ. A ru emwi ye ẹghẹ, I ru emwi ye ẹghẹ, I ru emwi ye ẹghẹ. A gha la uwu iruẹmwi, a na gha ma mwẹ emwi, a gha ru ẹre, ẹdẹgbegbe a gha ru ẹre, ẹdẹgbegbe a gha ru ẹre. Ẹ a kha wẹ, uzola nọ dee, a yan wẹ danmwẹ, wẹ ke do a ru kpaka, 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 nene ebe vbe wo, a do a tie, a do a ru ukpa, a ru ukpa, a tie ebe, a do ba a tie ebe. Ukpa ni, iye a ya dọlọ emwi ye vbe uko ni, wẹ ya miẹn ẹre, wẹ ọ a tie ebe rhunmwuda uzola nọ dee, ẹ a wẹ danmwẹ, a khuẹ, a wẹ danmwẹ. Erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Ta tie ebe ni ye otọ, ta ghọ ẹre ye otọ. Edanmwẹ ẹre rre, uhunmwu ya gbẹn. Ẹ a tie akhuẹ, ọ ke do a tie ebe, ẹhẹn, tie iran wẹ danmwẹ, ọ ke do a tie ebe. Iya, iya ẹghẹ ni ozila nẹ. Ozila nẹ. Evba ni ma ta sẹ ọghẹ na. Uzola nọ dee, odọ vbe ma vbe mu ẹghẹ. Ọghẹ ifuẹro, iwẹro ọghẹ ma agbọn. Uyinmwẹ ọghe owa, kevbe eghọ vbene a ya dahẹ. Itete emwi kevbe itete egbe. Ihọ ukpọn kevbe ilọ ukpọn. Igho ọghe vbene a ya dee, igho ne a miẹn vbe uki, ne a miẹn vbe ẹki na do, emwi ne a miẹn na rhie khian ne ọ kugbo rre, vbene a ya dee, u lu ẹre ye vbene u ye. Iran ne ọ fe gha da ayọn filọgọ kua, ẹ ya ba deba iran, wẹ ma he sẹ ne ọ da ayọn filọgọ kua, ẹhẹn. Vbene u ye, ẹ wa dee. Evbare na le vbe owa, evbare ọmwa, ẹ i khuẹ na dẹ vbe ore. A ru emwi hia ye ẹghẹ. Wa be da họ. Nọyaẹnmwa Osanobua, u rhie ẹmwẹ ruẹn ne ima ne ima ya wan vbe agbọn. Lahọ gie ima rẹn, gie ima lele ẹe. Ne agbọn na de hẹnhẹn ne ima yin, ne emwi hia fẹẹrẹ ne ọ de hẹnhẹn ne ima ne ọ ye wanna wanna vbene uwẹ ye. Lahọ wẹ gie ima ghi kpe ọmwa dan kpe ẹre, vbene uwẹ mu agbọn ne ima rhie emu ne iran, gie ima dọlọ gie ima yi. Emọ ne u ya ru ẹse ne ima, gie ima ma iran emwi. Ẹ gie iran rhia gie ne ima o, Osanobua ne ọ ghe odua, u ru ẹse ẹmwẹ agbọn hia fẹfẹfẹ. A gha kpọnmwẹ ruẹ khian, a gha rho ruẹ khian. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Vbene uwa ya rre, uwa gha ma vbe agbọn. Osanobua ne ọ gbe vuọn ọnrẹn ne uwa. Ẹghẹ ne uwa mu, wa ya do danmwehọ na, Osanobua ne ọ rhie ẹghẹ nii nọ, ọ wa ne uwa, ọ ghi tan vbe agbọn. Uwa gha tọ vbe agbọn, uwa gha kpẹ vbe agbọn. Ẹhẹn, wa ma gu mwẹ talọ kua, wa ma gu mwẹ iwinna kua. Osanobua fiangbe uwa. Ike ne iran gbẹn iṣẹ yi, ike ne iran gbẹn iṣẹ yi vbe emwa, u ya piọn rẹn. Emwa ya fẹ ne ọ rre uwu okun ọghuẹ, iran vbe miẹn ẹmwẹ ne a ta ẹre na. Eke ne iran gbẹn subscribe yi, ayọ ni kha wẹ, emwi ne a ru na, ọghe Ẹdo ne a ru na, inu emwa ọre ọ yẹ, inu emwa ọre ọ yẹ, ọ yẹ wẹ, la ya ye obọ piọn rẹn ghe subscribe ni, subscribe, a i ye igho ruẹ o, a ma wẹ ne u ha sa yọ, u ya ye obọ piọn, u ya piọn ugbẹn ruẹn evba. Ayọ ni kha wẹ, emwi ne a ru na, ọghe Ẹdo na, ọ gele ma, ọ yẹ ruẹ, a gha ruẹ khian, a gha dobọ yi. Afiangbe ne ọ rrọọ wẹ, ọ wẹ, ọ vbe, ọ ghi mẹ, ọ gha ghe Ẹdo hia. Ọ ghe Ẹdo hia, ọ ghe Ẹdo na khin. Ebo ne ẹhẹn do, iran de do danmwehọ na. Rhunmwuda ọnii, ọ ghi ma na do, ma vbe yo, ma vbe rhie iyobọ yọ, ma vbe mu ẹse. Ebo gha ghẹ wẹ, ẹhẹn, ẹvbo ne ọ bun ghẹ emwi na o, ẹvbo ne ọ bun danmwehọ ẹmwẹ na o, ẹhẹn, a i kọ na fua. Ẹhẹn, a vbe kọ na ba ẹre. Erriọ nọ. De uwẹ wu wẹ piọn, u ma piọn ẹn ghe emwi na kha ni, e subscribe. A i miẹn wẹ kaba ẹre. Ẹ i wa ha sa ẹre ya ma wẹ. Wa begbe o, Ẹdo wa begbe. Uhunmwu ota agbọn hia, ọ wa tighi khian o. Heo! Ọ wa tighi khian o. Ọ wa tighi khian o. Wa gia rẹn ne egbe ima, Ẹdo wa gia hu ẹmwẹ egbe, Ẹdo wa gia kugbe, Ẹdo wa gia na erhunmwu kugbe, wa gia gha emwi na mwẹ. Wa gia gbe egbe rhu, wa gia gbe egbe ifiẹzọ, wa gia gha egbe avbe etẹ, avbe etẹ, avbe emwa vbe hia do ni a gha ma, ne ima do eha ẹre na isẹn, ẹo, wa ghẹ kue yọ. Wa gia ha mwa kugbe. Wa gia ha mwa ekhọe ọgiọgiọ. Wa gia ha mwa ekhọe ọkpa. Ne a viọ ibiẹ ye urho ma. Wa ko yọ. Uwa gha ma ne uwa, uwa odẹ gha ma ne uwa. Igiotu uwa ya fẹ, wa wẹ iran do, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn hia do. Wa ko yọ. Ọ vbe khin ya khuẹ o. Ya khuẹ a do na erhunmwu. Osa gu uwa hia rrọọ. Vbe ẹvbo ebo vbe dian, ọ wẹ bye bye. Bye bye.